Is mise Calum MacIlleathain, 's ann à Inbhir Nis a tha mi bho thùs, agus rinn mise cùrsa Dioplòma anns na Meadhanan Gàidhlig, no an cùrsa TV, aig Sabhal Mòr Ostaig o chionn mu 10 bliadhna. Are you afraid of deep water? San latha an-diugh, tha mi a' dèanamh iomadh diofar rud. Tha mi a' cleachdadh tòrr dhe na sgilean bunaiteach a thog mi nuair a bha mi aig Sabhal Mòr Ostaig. A' cluinntinn a-rithist mu dheidhinn oileanaich a tha a' dèanamh math agus a' dèanamh diofar. Tha mi a' smaoineachadh gur e sin aon de na rudan a tha dearbhadh dhut gu bheil a' feallsanachd gu bheil cùl-gnothaich ag obair. Dh'fhosgail e an t-uabhas dhorsan dhomh, dh'ionnsaich mi an t-uabhas sgilean, fhuair mi caraidean. 'S e seòrsa àite gu faod thu cothrom ùr fhaighinn agus tòiseachadh ùr agus slighe ùr a lorg. Ged a bhios daoine ag ràdh, uill, tha Gàidhlig a' buntainn do dh'Alba, tha Gàidhlig a' buntainn dhan t-saoghal mòr, togaidh e dàimh ann an inntinn dhaoine, ge bith cò às a tha na daoine a tha sin. Tha sinn an dòchas a bhith mar adhbhar dòchais do dhaoine a bhith an sàs anns a' Ghàidhlig. Uill, tha mi a' smaoineachadh gur e Sabhal Mòr pàirt de dh'ath-bheothachadh na Gàidhlig, agus 's e as sònraichte dhòmhsa mu dheidhinn Sabhal Mòr gur e coimhearsnachd Gàidhlig a th' ann. Tha mi a' smaoineachadh aig deireadh an latha, gu h-àraid air a tha ag obair ann an seo, air a dh'fhàgas tu, tha mi a' smaoineachadh air ais air na daoine, air an luchd-obrach, air na h-oileanaich. Sin na cuimhneachain as fheàrr a th' agamsa. Dè tha Sabhal Mòr Ostaig a' ciallachadh dhòmhsa? Och, uill, tha tòrr. Dè tha Sabhal Mòr Ostaig a' ciallachadh dhòmhsa? Misneachd. Beartas dhan a' pharaiste, dhan an sgìre, dhan a' Ghàidhealtachd. Tòiseachadh ùr. Àite sònraichte far a bheil mise air a bhith ag obair airson còrr is 40 bliadhna. Àite air leth agus cothroman sònraichte. Cothrom coinneachadh ri caraidean. Cothrom a thaobh cànan, cultar agus ceòl. Daoine gasta. Àrainn phrìseil far am faigh neach sam bith fàilte is fuaran. Teaghlach. Brosnachadh. Àite anabarrach cudromach airson na Gàidhlig. Chan e a-mhàin an cànan ach ar dualchas cuideachd. Moit gu bheil i a' dol fhathast gu math soirbheachail. Chan eil àite eile coltach ris. Sabhal Mòr Ostaig, aon de mhìorbhailean an t-saoghail.